Is do Róisín Méabh Ní Ghliasáin an scéal seo. Laethanta saoire. Níl Daidí ag obair, tá laethanta saoire aige. Níl Seán ná Síle ar scoil, tá laethanta saoire acu. An rachaimid cois farraige, a Dhaidí? arsa Seán. Rachaimid! arsa Daidí. Ó, go breá! arsa Seán. Hurá! Conas a rachaimid ann? Rachaimid ar an traein! Hurá! arsa Daidí. Ó, is breá liom dul ar an traein! arsa Síle. Féachaint amach. Feicim capall i bpáirc. arsa Seán. Feicim ba i bpáirc. arsa Síle. Feicim beirt agus fear ag obair ann. arsa Seán. Feicim lochán agus lachain ann. arsa Síle. Bhí Síle ina seasamh ag fuinneog amháin agus bhí Seán ag an bhfuinneog eile. Bhí siad ag féachaint amach. Ar an trá. Bhí spórt mór ag na páistí ar an trá. Chuaigh siad amach san uisce. Bhí Seán a' tumadh faoin uisce. Bhí Daidí a' snámh. Tá snámh maith aige. Níl snámh ag na páistí fós. D'fhan Mamaí ina luí ar an ngaineamh. An Caisleán. Déanfaimid caisleán mór. Arsa Daidí. Ó sea! Arsa na páistí. Déanfaimid caisleán! Daidí a rinne an caisleán. Bhí na páistí ag cabhrú leis. Rinne Daidí caisleán mór. Chuir sé túr ar a bharr. Chuir sé balla timpeall air. Ag iascaireacht. Tá Seán ag iascaireacht. Chaith sé an dorú amach. Tharraing sé isteach arís é. Ní raibh dada air. Chaith Seán an dorú amach arís. Nuair a tharraing sé isteach é, bhí iasc ar an duán. Hurá! Féach an t-iasc! Féach an t-iasc! arsa Seán. Hurá! Bhí an t-iasc ar an tae acu agus bhí sé go han-deas. Cailín maith. Bhí spórt mór ag Síle ar an trá. Tá tuirse uirthi anois. Tá sí ag dul a chodladh. Nach deas an altóir atá aici sa seomra. Chuaigh Síle síos ar a dhá glúin. Dúirt sí a paidreacha. Cailín maith is ea í.